السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. Rohingya báiyain bóinain, ziín refugee camp ot asó, maa de baforé hoó zadde, ehónor hálotor mazé onora bekkúlun dekór, zanor ki ki ódde mamela. Ek górottún ezzon faro, duizon faro, onorár fuain moidane tolob gorér. Te onora sáde Allar rastar mazé fuain offa gorí félo. Ar motto zaiyóre afsús goríba. Fore zaiyóre afsús goillé ham noóibo. Onora cóhidor maa de baf boni faro fén, gazi adde gailor maa baf boni faro fén. Kiyólla héçe gailiyó, cóhid ó, gereftar ó. Onora cóhidor maa baf boni faro fén. Refugee camp or mazé zedún añárar Rohingya báiyain bóinain asó, onorár fuaindóre toiyari gorí do. Allar waste hoóir. Yá baade mor báiyain ókkol, ehón alhamdulillah, Allar beca beci cúkuriya, onorár dua borhote añárar báiyain de ki ki gorédde, onora dekór, onora dua gorór. Rohingya zati maa bóinain de, baf báiyain de dua goródde, híyanor mazé Allaye sáde kamiyab gorér. Alhamdulillah, Allar cúkur gorír. Yá baade moidanor mazé fuain, beca beci fuain ókkol golér, moidane tolob gorér, zobine matar. Allar hókum óiye ze tará maa bafe fuaindóre offa gorí félaiyé. Hé fuaindóre moidanor mazé hába forer, lowa forer. Te ehón ze zentú faro, héntun. Ze rastattú faro, hé rastattún, uzu rastat za fén. Héndilla onorattún kucíc gora foribó, gura Rohingya koumottún. Taráttu hána zorurot óiye. Hotá buzí faron né ze? Yá baade taráttu dabai ocúdor zorurot óiye. Ín zodi añára koume nodilé, ar dibo hone? Incáallah, onora hóboror mazé fúniba. Ehón añárar báiyain de hoddúr foijjonto keén goijjé de híyan, hoddúr foijjonto añárar báiyaindor matator mazé óiye de híyan, onora ela añáttunore bec social mediar mazé báiyain ókkol asé, tarattu hóbor táibo. Se hotá gán añí Allar waste onorare zanai dir, Allar waste. Ziín niki onorár fuain, añárar fuain, añárar báiyain, onorár báiyain. Endilla gorí hoiddé mazé onora guccá noóiyo. Ítarar ek lombor mazé hánar zu gorí diya foribó añárattún. Ín social mediar mazé bái no dhoraire hotá ín hoiddé, Allar waste hoiddé. Nizor wotonolla, nizor hókolla. Foriyar hácor mazé hodin táiba? Foriyar gulami boni ho bosór táiba? Hosá bái. Gairot goró. Gairot goríle incáallah zobinor girós Allaye hom thaimor mazé Rohingyare, Rohingyar hók, Rohingyar zobin, Rohingyar théngor tola aibó meçi. Eddur hoi ar rakí dir. Allar waste onora honikka naras noóiyo, guccá noóiyo. Onora hána zu gorí do, Rohingya zati báiyain. Beca beci sóab óibo. Buijjó niya? Allaye tuáñrare buzíbolla de amol goríbolla toufik douk. Eçé honikka dhoraibáre nái, córmaibáre nái. Ziyán ór híyan hoiddé, eçé misá hotá nái. Alhamdulillah. Onora báiyain de dua goijjé de óit fare. Hon báiye dua Allaye kobul goijjé yían Allaye zane. Lekin endilla kamiyabot asé de añárar báiyain. Onora midiya ókkole hoibó de fúniba. Aijja ók, kailla ók, foóru ók. Buijjó niya? Lekin ó báiyain, báiyaindor feçor uzu talac goró. Zetará egana guccí asé, dhengoijja mangoijja, bekkúnore zanai do, ehón moidanor mazé báiyaindor, fuaindor zorurot óiye. Hoddúr foijjonto alhamdulillah loi félaiye de yían honó añár torfóttu hoi no faijjum, midiya ókkole hoi faribó, kiyá ítara midiya de solla. Lekin onora kúci faiba, incállah. Allaye onora Rohingyare kúci dibo. Lekin báiyaindor feçor uzu kiyal goró. Ó mor baf bái ókkol, Rohingya zat ókkol, onora Allar waste. Eçe báiyainde hoi aiyéra, macállah. Onorare Allaye cúkur gorir, Allah cúkur gorir, onora cúkur gorir. Hotá no hoiyé de báiyain. Kúciye, kúciye. Iín elani no hísabe hoi no faridde. Zetará elani asé, tará hoi faribó, tará ei dua din mazé. Buijjó niya? Te híyanolla. Te báiyain, Allar waste, onora ze ziyántu faro híyantun báiyaindor feçor talac goró. Kiyá onora hoi faro, maramari óile mottor kissú gailor, kissú cóitor, bana Mog marer buli hono, Mogore marer buli hono hoi no fariba. Tuáñrar báiyain cóitor. Allaye taráre jonnotor Ferdusor mazé berat diye tará. Zin cóit óiye tará. Buijjó niya? Añára honíkka loi mukabela gorídde no. Zalem Mog bagir loi hókumot loi baade yó, Mog bagir loi yó. Buijjó na? Te hókumotor maijjé de no na? Allaye mara baiyé de no añárar báiyaindore. Añí no maillé yó añár báiyainde maijjé. Añár zate maijjé, añár koume maijjé, añár báiyainde maijjé. Hétolla hoóidde. Ó báiyain, mui honó murubbi yó no, mui uggúa tuáñrar dóro búthar manúic, ar baade gorib manúic, tuáñgor manúic no, buijjó niya? Ze zentú faro, egana guccíre hoói, fuain ókkol toiyari gorí do. Foila cúrur mazé nam geran leká diya foribó. Iín tará zine, ítara sine. Refugee kemfor mazé asé ítara sine. Ó báiyain, refugee kemfot asó de maa bóinain, tuáñra din din afsus goríba. Mor uggúa fua ken mui no dilúm, Allar rastar mazé en hoiyóre. Zil hoñriyóre, zil fári félaiba. Hín loi gottó aibó. Ool hoñriyóre, ool síri félaiba dottó aibó. Ottó híba no aibar agottún fuain dibolla kucíc goró. Zin decót bidecót asó, onora feçot talac goró. Buijjó né ze? Mui eddúror mazé óiye raái domon niya, mottú kúciye hotá yó no aiyér. Alhamdulillah, Allah cúkur gorír, baade añárar koumi zati báiyaindor kúci, kúcir mazé kúci gorír. Ferecan óibar ottó nái. Buijjó niya? Ehón kúcir ottó. Lekin báiyaindor feçor uzu kiyal goró. Request goijjé de hotá yián hoi faridde. Allar waste hoidde báiyain. Onora zedún social mediat asó, ya social media sára asó, refugee kemfottún yar age faní uiththíl de, sóil fare, thiañ fare, dila duwa, monot asé né? Yá yó refugee kemfor báiyainde, maa bóinainde, héndilla gorí tulíyore, añárar báiyaindore do. Héçe tuáñra sinó, tuáñrattú hóbor asé, zará tor diya fore, tará tor do. Buijjó niya? Eçe baiththá ma hotá óilde ki, feçot talac goró. Ítara Urguma, Uwaiccá, Tireiccá, hone rañdí der, añárar to añárar fuainde rañdí der. Beçi fuainde rañdí der, maa bafe rañdí der, taráttu maa baf asé né eçe? Lekin alhamdulillah. Zu gorí diya foredde. Rañdót niyé toiyar asé. Báiyor hoi no farir. Allaye héndilla nusrot gorí diya. Zobinor mazé, Arkanor meçir mazé. Ruáingar maar fuainde mehénnot gorér, alhamdulillah. Baza háiyore, átoilla baza háiyore, biyoli ókkole, añárar maa ókkole, baza háiye de hé maincór fuain añára. Zal moris háiye de hé maincór fuain. Añárattú ken gairot nai bóle, añárattú ken Allaye añárar ken tagot no de bóle, Allaye añárar tagot diye. Añí hóraf de. Buijjó niya? Añáttu tarár uzu saá foredde, Allar waste. Bekkúne saibálla kucíc goró báiyain. Golot óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.